Үтөкүнүн бүгүн эфирге сахасыр информационный берини көрөт студияга Лилия Варовская өлөлөбүн. Маңнай сүрүн сонунтан билсин. Мир глубокий, руданы хостур бүдөн эбек инвестиционный бүрөгөн хоңорун сагаладылар. Усалданган роды дебиниктерин кырсты кайын бүрөк чарчысынан Рубко клуба жетен сергиттүлөр. Таттылуу көрдүрү 90-анын тыгы республикадагы күрөктөгү болон асты. Алроса компанияга мир глубокий руданы хостур эбек инвестиционный бүрөгөн хоңорун сагалады. Рудник эбектерин тутууга 1 миллиарддан такса салкобай үпхарчерденер, онтон алмаз аппаахын кемее 713 миллиондан такса каратка теңнехер. Маннекитинча 32 сылтан алмаахы хостон саалыктыра, онууга эхилгетиттен 2-33 сылтан үпхатчы кирен бүрөден сабак алыллар. Отуттан такса сыл устата рудниктан сылга 2 миллион тонна руда, онны 3 миллион карат алмаз хостонууга дейин Алроса компания генеральный директор Павел Маринычев етіндерді. Илдархан Туту балаға қытығыр сылджан саңа байдақ сер тұхыншаттан тақса үлемесетін тағары денетті. Рудник туалы райылғаға промышленіна сеттіттен құттылы өскеппет үрдік стандартынан тұтылу оден Айсей Николаев білетір. Республикалық хан тутуларыгар үлехайдақ барарын Илдархан Республика сударысыны Сөбәхеті Вячеслав Штровтун көрділер. Қаста кәкке тутуға сырыттылар. Сегелей кәдер сюжетке көрін. Техниканы қамдатан кранырынан көтіқтірін, эйпі сонны искусство артикатағы кейінігер тутатшылар үлі өйігер сылжалар. Оны Илдархан Айсей Николаев, Вячеслав Штровтун көрділер. Бұ туту сеттағыны қоттығына чақшыда кей қараға қатанар сиринен болуқтақ. 36 метре үрдікке сетті мендемені кыстан тағыр иқтырам, 30-тығынша квадратный метре кеңнек барғай тұтуғам, Сударыстванной филармония олон қоуанна сақы театрдыра айынылақ үлелерін салғықтырам. Эпас кейінен көрәтші салатығар, тығынша 530 болу тұрур оқтырам. Не то, что в республике развивается креативная отрасль, это очень хорошо. Это разнообразие выбора жизненного пути для молодых людей. Это возможность использовать изюминки, которые у нас есть. Значит, вот это нуждается в поддержке, нуждается в развитии. Малые такие всякое предпринимательство. И я очень рад о том, что вот по инициативе нашего главы Арсена Сергеевича это стало важной такой частью государственной политики. Жан Серге олырор услугиятын тупсары эме улахан суолталақ. Звезден түйелбаған сетті же тұтылын тұрар. Сатыру әлбақ квартиралақ 10 тұту оңғылуғам. Мантын сеттетін бұсылы ағарбаққа бітер яқтырам. Оң нағытын 2-тінші сүйбе түет сылға селеген сетерен күлі үйін тұттар яқтырам. Өсе бір үлі дұғысқа орионығыр тегінен 910 местелек осқолы тұтылы тұрар. Уирақ қығыта 17 тұғынша квадратный метрі еннәк ғына тұрымнамыд. Оны уирақ тәйін националы барылынан әйіл 400 кварталға ана тәлетші арылыға. Бұ осқоланы климат сылыйытын, итеніне ирбет тоң ирейтін ұшуаттан оңыролыр. Если в случае вдруг землетрясение семибалльное, то школа должна абсолютно выдержать. Если вы внутрь пойдете, то увидите, например, как там кладка решается с учетом сейсмики. Предусмотрены подъемники, предусмотрена возможность эвакуации детей в случае пожара. Жан Серге чеген чебдік сылджергар тұғыламы тұтуынан іскені әмтейір кейін болар. Күн бүгін тұтуы ағыван сәтті бірігіна бүппіт. Манны инженерні сетемен вентиляциятын сетерелдер, анығы обырудығынелері таңын тұруыралар, кабелін тардалар, тас бұлақатын тұпсағайдық оңыраллар. Күндетін әделі обырудығыне кәлін монтаждыңыр. Оныттың бігі бұл маммограф, ангиограф курдук оборудованиялары, помещенияларын білімнен бітірінер әбіт. Анығы тәрелдері туғанан іскен ұйрытын әмтейір улахан кейін бұйыл ақсыне ұйға үлағы керектеяк. Уапсайынан республикаға улахан тұтулары болжақтан қалбаққа оңыро сетере сылжалдар. Екатерина Мосова, Виктор Дешковскай, Чекурскай. Республикаға бұстақ құмырғы сылжарбайы стырғы, оны кенерде кергеттергер көмені оңыру салғанар. Ол күрдік түрдіңі сылжайларын көк түлінгі қолбатылар, байы сүйістен тақсы чугас жона санаторийгі баран әмтенейіне асты, тені үс сүйіс керіңе аналжы екіттілі ақтара, оны 500 кәчуға саймақтыра дробияларын бе орғыттілер. Мұны сәрге спорт әйгетігер сығырын дробияларын чердегер дектірі, әтиханы әрчиян арастыра әхенлергі күттен спорт көметінен бәйет ұрғын топсары ақтара.
Ол курдук аспытыйга республикабыт делегацията Кузбасска болбут Кубок защитников Отечества ден регионнар кердыларнағы спортивны күрәхтегегі күттан кәлі. Бұ күрәхтеге черчетнен Россия Паралимпийской комитеты, онна защитники Отечества государственной фонда научной практической семинар үтті. Адаптивной онна массовой спортка күтті, бұ беге бітерәнлер бітін социальной реабилитация лағыңа, спортивной реабилитация лағыңа улахан көмі болыр. Балаған ойын бастығы күніттен аптекаларға анал рецептінен берілер әмбірәдігер кәкке ұлырығы келді. Мантанала фармацевтар біраз ұрыен бетбетемен әбі үш оттан чығылатын рецепт нөмірін ер болулар. Ол әбетер әмпергері Нақсанын үш оттур честный знартен программаға келерелер. Білген муниципальны аптекалар көлелер программаларын саңардан кәкке ұлырығын үш оттан өлігеттерін өреттілер. Онан күнірі тұлғатшыға саңа келбет ұлырығы жайбаттен Росздравнадзор тәлтеті етінлерер. Рецептінен берілер әмке өріні ұғарытар наркотикта күйіскә жайыр ұнына кеге үйгер ұқсар кәккем тәрек келерелер. Балаған басты күнттен келбет ұлырығы основным аптек өлігеттерігер. Сығаннар жеқтін бағырын, потому что бұл берілілер әмттер ұрыптағаны ұрсығынан берілілер әтілер. Оны бірастыр ұл жәмттерге мен ұрсығы ұрыялар. Ол ең көнерік арақтарға, нәхеленеға, бірастырға, бұл ғылығеттерге ұлған ұлар есуақ. Олар ета бар жән бұл ұрысып нөмәрдерін, ғарғақ сенелсін, ұрысып бірлевіт көнін, нөмәрін бардың программа келдер еқтіяқтыр, маркировка программатыр келдер еқтіяқтыр. Ол олар ета ұнағытыр. Усалданган рота өдөбүнүктөрүн карыстык кайын бырыгынан Сабыска клуба Алрасыл жыбыт жетин сөргүттүлөр. Сабыска клуба деген кими кинеси жаннары кимне актарый? Бутугунан салгы бир далягын билемне өт сюжеттен билсин. Усалдын улугун эккис баягаттан дегелегер бар балаганда кылаһыгыр Савы Егоров деген клуба Алрасыл жыбыта. Отчолорго кини кең сиринен телехибет баягантай улугун салайбыта. Народ сөбүлөн Сабыска клуба дийре. Кене тұхынчағы сүз төрді нағыз бүйін екі салларға сағын күйінен олар бұд еті. Білі әргер бітін тез арғылықтақтары бәлейті көрін тұстақ тілеттін көрдіғін сүргітілінді. Бұрай ек бұд үгінден тұр әкеметі өддөбініктері қырыстығы қайынден Елдар Хаммыт Айсен Сергей Сағылай ұт бұрай егі. Ол дегенден телемарафон тірілі керім бар бұды. Үллері ағыл бастығы телемарафон мұтығар, майя нәхелегер тұрар. Мәнчәрі ампарын өрітарды өппі, үйкен әрмөлден құрдығы ұлықтауықты нәйленетті қомиян. Оттан бұлдырын ғы телемарафонға мұстыр ұнағас күнігер, үйкі жиыға қатшы қойын өппі. Әме үйкеттен ұрдық мүлден кейді біті, ол егер сұрыным олан жетігер мүлден үйкі үйіз құрдығы, оны бұ жиыға мүлден үйкі үйіз құрды кейді біті. Үрдес олары кәлбеджеде сүргітуге 200-та бірігеді қонасыдан үлеләді. Біріген кейді олар де қайыла ғына тұтты. Өбігім жете сөргіз бүтігер ұнғытсы бөребін. Бұл кенағасқи келер ұшчаттарға өдөбінік көрешті ғыдарларыға мандық жөнір олан аспыттар ден, өлгі ханғы сұлдияқтыра ден, ханғы бұн, онына бұл манна үлілес бет, сүйілбік көппіт, жомар, ұлаханның мақтаны бұн. Бұл үлі дұрыт дүмсүйтін. Бір ұлақан сетихейді болла. Дөсі бірді бігі көрдөрді біт жон күйінен бюджет қатчетігі ұлғандық дұрағы баққа ұлықтық мастердар тәңе бұл дизайн студия ұран біргәділері чағып үйрі болы деймір үш деймір үшден біргә жерілі әбіді олар көмілі өнер оран тағарды біт. Ендігітін дамандың бұры ектар ұлыққа кетді ақтарына бігі бастың тұтулар бұтын кәнебедеттен қалырық бұт яғни. Савы Егоров олары сылжыбы дейтін құрбұхақ екес баяғантай, онтан да атын дәхелектерінен оларыр сыйжандыра көрі үсті сылдияқтыра. Аял мұлы көтін саға тәлібейденеті ұғыз алды. Иккетінші төт сыллағы бісланға террористер ғыр жайылыры үгіз кейін айма бұта. Итекемтен ала террористы сананы ожуғанын ырға арас тірәйім болар. Бір ондық түмсі баға әжі құлскайға комсомол болысатығар әлбәқытшаты түмті бүкін едөйдігі бірінейләғ болуыну кепсеттілер. Бағалақ жан паспордарын көрдерін баран, дактоскопия нематынан тарбақтарын солын құмағаға төрділер. Эскөтін таздайдығы сылжанды құманлары сөтердеққа дактоскопическай бәленінен сүргіт өққосып. Тарбақ солын бұл бігігі басқа жонұртан ұлабыд, оны федеральный базаға келдер әбіт. Жонұр алты састырыттан, маны тарбақ солын тұттаралар. Оныңыз састырғадылы жонұрын сағасияларын күттік, оныңыз састырттан ұжай бәйелері.
Инраз түгендер болаларда кихи документын сүтерен кебихер, жоннор, чугас жоннорон аймақтарын сүтерер иген түгендер герді. Бу кихи киме, туга, хантан, сылчара ген барта билдер. Таттағы бүгіннерге ауғынан ынтыйгы себеске союз спорду мастыры Александр Сремятников керейхегер 490-нан ынтыйгы республикатаға күрәктеге болан асты. Сихили Прасковия Татарина басырдадар. Оғынан ыты әйгетін жонугар Александр Сәремятников ата кейіндік білдереті. Кені оқспордың сайдытығар бір олық болбұт кейінен білінілдер. Александр Романович бір дойдулы ақтара, жиекергені доғыттора тастара, үті атын үетітерге үлетін салғырға сананан республика тахамна күрақты хитерілділер. Оң ұлыстан, оны жоқұсқай қораттан барыта 6-10-тан тақса бетерен қытташы кәлбіт. Тәттерияетшілер бұ кені бірге оғалтыған күрақты спит, ұлжыбыт, доғыра, Попов Дмитрий, Хамай Коголянута, Унучугаева Галина, Мукинишна, тренер Олег Лукиш Ушкеев, о кем мне тренер Отонман Курахтахи, Бекин Курахтахен, Сири Сибири Барабаттара. Таба ыты ытаатчы сата болыттан эре болбакка кайда хогунан ытара эми улахан тутулукта. Бары согуру оңголдуп тогунан ытара бит боллактарына чурапчылар Павел Попов ген бейбит успут оңорбу докторунан ыта бүткен санааларын үллехиннилер. Бо охтор булгана атын биха нахепти беллер бевтигер албахси тихиле дахпит оқлы бара 19 сылтан хаглап билин мастер норматын толордум бу Павел кинеш огунан согуру бара неме ориолга күрәхте хәрәтте бу эме мистеле хәбит нар кин охтор нинде хаҗа атын огунан атан көрелеп бетерәннәр эдер уна састаг дина раксан 2 күн устата тура тебенен күрәхтестиләр Эрҗан Тюрдон жақталар отут метреттен куху куобагы тиңе 16-лыта ыттылар тон бу сакатыры 9 саттан беге келер манчары бутыгыр сүрбе бесыллакы болуга онан булланы беге күскөл элек бетиннады элбек күрәхтеге хырттак бетне элбек күрәхтегени териддак бетне беге татта бутулуттан ари мистага тексек бете де боллады тон бу татта кисси жаһаным болда күрәхтеге үдәшүдүк спонсорлар эбит бристерен ашыгай мына натрияны яктык тергелер эбит шөнгөне онун багаласлай элбектин элбен ер Оқчуттар аны әхейіл ұлысқа оқспордың төліттәбіт Александр Сәремәдников құрдық мастердары иден тахарбыт Олег Үчугайып атынан күрақтығыға көрсүйіктері. Парасковия Татаринова, Степана Тастыров, Сақа телевидениеті татта. Кейін қорық канал байының жайқыттыл ақтырыны үйір үтшат иделяқ сойығын велосипедінен сүлдіулері болы. Сұллаты ғыталар тәрәхіне велосипедистер доғырдығы болу сатыттан күйі болу сатығыр дері аянна атылар. Аспытсыларға велопробек күттәтшылары марафону бөк қому ютугарын үйребет болу ақтырына бұйыл қаққалыр сәккені байыға мастер-кластары тәрейділер. Урукатер холобра беге бу таксан барамыт о чаттар бут ото беге бары беге бу корапыт рагар дедири полдапытна белгы лаха беге бу акция бутын бу субога хеджер беге жон бутын көмүскүлгө аналлах бу субботнигы москвичный сетке баяганга вот сенатор болдахана бу профсоюздар беге бу субога кеттер жон мутугар ванна киллер жекер кеттеригер 37 миллиондан така качылак качынан көмөнү ордубут ондон тон билген даганы бу көмө токтобокко бара турар анан мен түгөннөн туганан бу манна кыттыгар бары сакасырен лөө жонугар барга макталбы тер деп мучастагы сонун мутитинник көрсөк кадери